Feria sexta, infra hebdomadam vicesimam secundam per annum. Salvete fratres et sorores, sum Nelson Medina ordinis predicatorum, ec es lexio sancti evangelii, secundum lucam. In illo tempore dixerunt ad iesum farisei et scribe. discipuli Ioannis ieiunant frequenter, et obsecrationes faciunt, et obsecrationes faciunt, similiter et fariseorum, tui autem edunt et bibunt, Quibus Iesus ait, nun quid potestis convivas nupsiarum, dum cum illis es sponsus facere ieunare? Venient autem dies, et cum ablatus fuerit ab illis sponsus, tunc ieunabunt in illis dievus. Dicebat autem et similitudinem ad illos, Nemo abscindit comisuram a vestimento novo, et imitit in vestimentum vetus, alioquin, et novum rumpet, et veteri non conveniet comisura a novo. Et nemo mitit vinum novum in utres veteres, alioquin, rumpet vinum novum utres, et ipsum efundetur et utres peribunt, sed vinum novum in utres novos mitendum est. et nemo vivens vetus vult novum, digidenim vetus melius est. Verbum Domini. En aquel tiempo dijeron a Jesús los fariseos y los letrados, los discípulos de Juan ayunan a menudo y oran, y los de los fariseos también, en cambio los tuyos a comer y a beber. Jesús les contestó, ¿Queréis que ayunen los amigos del novio mientras el novio está con ellos? Llegará el día en que se lo lleven y entonces ayunarán. Y añadió esta comparación. Nadie recorta una pieza de un manto nuevo para ponérsela a un manto viejo, porque se estropea el nuevo y la pieza no le pega al viejo. Nadie echa vino nuevo en odres viejos. Porque revientan los odres, se derrama y los odres se estropean. A vino nuevo, odres nuevos. Nadie que cate vino añejo quiere del nuevo, pues dirá: Está bueno el añejo. Palabra del Señor. Hoy de eipan prosautón. Hoy mazetai Ioanu Nesteusin pugna. Caide seis poyuntai. Ομόιος καί χοί των Φαρισάιων, χοί δε εσθίουσιν καί πίνουσιν. Χο Ιησούς είπεν προς αυτούς, με δύναστε τους χοιούς του νυμφόνους, εν χο χο νυμφίους με τα ουτών εστίν, ποιέσαι νεστέουσαι. Ελεύσον τα ιδεα χεμέραι, καί χοτάν απαρθέα παυτών χο νυμφίους. Τότε, ενεστέωσουσιν ενεκέιναις τοις γεμέραις. Ελέγεν δέκαι παραβολέν προσωτούς ότι ουδέης επίβλεμα από χειματίου καϊνού σχίσας επιβάλλει επί χειμάτιον παλαιών. Ειδέ μεγέ, καί το καϊνόν σχίσεϊ, καί το παλαϊό ού συμφωνέσεϊ το επίβλεμα το από του καϊνού καί ουδέης βάλεϊ όινον νεόν έις ασκούς παλαϊούς. Ειδεμέγε ρέξαιοι χω όινος χω νεός τούς ασκούς, καί αυτος εχειθέσαιται καί χωι άσκοι απολούνται. Αλλά όινον νεόν έις ασκούς καί νους βλετέων. καὶ Udeis pion palaion thelei neon, legei gar, ho palaios Christos estin, ho logos tu curiu. Dominus Boviscum, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus, Amen. Benedicamus Domino, Deo gratias.